kaki ai whai tono, a sia e mui e tawa kaina. Wau e kua ma pe kiwi, e korama ma pe e mai. Kua mai kai kawa e. Kama mea mai mai pe e tau tō, e a katoa ma ui. A kuno e ae o tua e hoko koe ni, o mana mana kua tau mai tō tō. Kua e reo kai nā wha, kone mai me si, a te tau tā, te muka kako, a mana te pai a mai. E tamai o ofa, mahi tolu, o kulai e maua manaki. O amore pole e mahi tolu no, o e tuke te maua tolu, i ho meni no, e te tāri atu, i maua tolu, e aluna o e whakahau. Ma o pai atu o kauna, Anastasia, Leilani Emes Makau. Pai ka wingi lai o tua no maka mai e tau o kumata. Ka kolo e ni mui a ko na talasia, ka mo te o ko lai mai o mata. Pai ka wingi lai te. Ka wingi da ma a vita. Ka mai ka ko pa. Pa ne pa ko e se su Cristo o al ta ko a wingi. Amen. Berfola-fola kaletia pahetolo. Kakoelapa ki ai fola-fola ia. Kua pule ai anahala, he mo ui ai kakai kotoa pe. Pea ihe ene te he eleva, ta o uhinga ai ngahi tala ofa ai o tua, ma ai kakai kotoa e tui kia Jesu Kristo. Koe whatongia o lao he kuonga ki mua, pea toki whakaha i mai e kui, ko hono le ohi mo maluki ki tau tolu. Aia koe lao, ko ho tau tataki ia. Kai oua ke toki hoko mai a Kristo, o whai o tau whakalelei mo o tua i haa tau tui. Ka kua o si hoko mai eni ai kuonga o tui, pea oku i kai ke keile ohi aki ki tau tolu ai lao.
He koe whanau kotoa ki mautolu ai o tua. Koe uhi ko ho o mautui ki a Jesu Kristo. Pea ko ho o maupapitaiso na e hange ko ha maupakateu ha ki mautolu aki a Kristo. Ko ikai ke kei whai ke heni ai kakai siu, mo i kakai muli. Pe koe kakai nofo hopo ate, mo i kakai tau ataina. Pe koe kakai tangata, mo i kakai whine. He kua mo taha katoa mo Jesu Kristo. Ko mo kaulewa pia mo Jesu Kristo, ko mo kauia he hako e palahane. Pea ko watu ma mo tolu e mea, na e tala ofa haki mai e he otua. Kai whalawhala tono ia ai e ki. Sāme te tahi aki, sāme te ao mawha, koe ni mo tahi.
ke whakamatala se su, o e whakarea mai ka pepine me ka whanano. Mono ia mōni koe pepine nā re whae ni koe, mō hake koe. Te beane se su kia. O ku mono ia ne ka kai una whanongo ke polopola ai o tua, kia nā whakaongo rewa kia.
O hange pe ko tawa hino to whare. Whatongi e tamai mo ko whare. Mo tau kai. Nau toko ni mahi a ito ki nā tolu no hino i ki tātou. Ki tā whae hono mai mo. Ka tali maari e whae e se su he pine koe mi ane tala. Mono ia hau whae. Io mōni me mono ia pe whae a Yesu. E talange e se su. O ko mono ia me a ia. Mano e wholo e waka me whae. Mono ia me a ia. Mano e wholo e waka. E ne mai. Ia. Ko ne talange he i fine koe ni. Koe ni e tau e tau mui ki toi matu o tuwahi. Awe tau ko ui ki tau toi tau a tai ngā. Kau whawa e kotoa bia i tau. Whawa e kotoa bia tau mai na topai. Koe whainu ina bia mo kai whawa. Tā anuma moi haere mai a i ki. Kene hanga hino i ki tau tōra tau papi kai so. Kene hanga a whakatawa taina i ki tau tōra me ngā. He makatunga e ne pekia mo ne toi tuku. Kene whaki mai ka te koe te wā. Tawa taina a ngoi ki tau tōra, ko te kai ki tau tōra, moi whanau ki tau tōra. Nā kai pene te aha pe pine ia e māma koe. Nā tālo i mo ui. I hoko koe whae ia e hoko. He nā pe tapo e ame loge a mani a. Pea koe ne tāne i ia, koe mea kotoa bebe koe koka hoko mai. Ko hoko loto. Pea me he aha koe ia, o au he aha nā pe kia ia e tamana. Ne whai tō nunga, he whakamo oi. I e nea koe. Ka wā whanau pe tāna poro wā. Tangata e ki koe ni mo nyong ko. Na me kai tangata e ki no ko atari. Alu i uta toka ngai ta. Tanga moni ana. I o ko e ni. Kala i hai. Tala lewa toka ko hawa. Alu i uta toka ngai ta tanga moni. I kai o mu ai ai. E no ko pe mai ai. Ka hini whakakau kau e ni ki ai. Nā ne tūre wala whai roto e ni kaunai. Pea hawa ni kai na roto maki tātou. Pea hawa ni au koe ke tau kei reha e ni tātou. Pea hawa ni au uia ki tātou. Koe whanau ki tātou la toa ki tau. Hanga whakamoni mai e tau rea. Ki tau ngā. E koe ke tau kei hoko ki tātou rea koe tau kua pūra. Koe kau sentitai. Koe kau whāke. Kau ta tau e siu koe sentitai e. Ai kua purama e tawa taina. Ai tū māni e koe moi masa. Ko ki nā tōru nā whai e whina ngā loe watoa. Ko ki nā tōru e whamanukia. Talange he. Kuse whāni tukari kau no wai. E si o alwe ne whanau ngā au, peke nau te futo kā. Ko ia me moano. Wa ne tala moano. Ke o whai e te au. Zāmi anō. Io. Ko wa whai e te koe. Ko ngāhi mau peho mea kai e hapatoa pe. Ko fuoho wala e hapatoa pe. Ko watu ho whanau. Ko whakakata mau pe ngāhi patongi au e fia fia. E me moano. Hau pe o whai e te au. Langa kina mo toa. Iyo. Talo e tamani mo e take. Talo e tamani mo hanga dea kowi. Talo e tamani mo kona mo hao toro tau upere. Talo e tamani mo kalma upegi utuk mai tokona. Ake kohe pekua hini kama. Oke pekua hai. Talo e pekua. Tako e opa. Koe koe lea pe. Ka whahai ngāwe. Anastasia. Aia mo wangwai ngāwe ho tamai mo kai whai whaka maari.
Pia maho kai na loto mo loto whare o wha mi. O hao mai nei ne tā. O hui ai o ia ki hanga o ka mo ni mai. Tā watu e nau. Koko nau e sia. Nai whai maha mo hui tātou watu e so amu mai a koe. Tā o mo kuru mai. Au ia ki hanga o hara mai ai. Ai maha te ringo e nau le a o mo hui. Ana wa tawa tai fa. O na wa i a ko na ki ge te ko. A ni o we a wa to ka ta ta. Pe a we ko i ha ko ka ha na i te fa. Ana i le ko ya. O mo fa ka mo. Na i ta wa. Yo pa mi kai so ko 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 wa ko ya ni sto. Ya bo ia ko ke hoko ko Cristo e ko le o to o mo ma. Wai ia ia pa ni se so. Bono ia ia ne fano ni ko la to. Ya ne pa. Ko ia ko pa e. Ko ia ko ka to ko wa. Ko ia ko ka to pa. Pa da wa. Ni ngau le ko pa ta te na ma ha. Ama o pala tu. Ama o pala pa. Ama o pala si mo ko. Ni hanga o tu le kina to. Ke ko hoko. Na mo ni ko ya. Na ma o le ko. Ke we tu o pa. Ko na ke ra ma ni ki ko. Hala ko no. Kita tahu apa amu ia, siapa yang dapat pada ekonomi dan lain. Nanti apa tu? Di mana? Kai no lo no me han lo. No veo que la pago tú, la pago tú aquí. Por el beta pa te agua pa tanto. Me van a por fue. Así hay la casi. El año es mata hoy, o mata mai ka lo ko mai. Whakatawane ke magatuunga i he tataki a Maria. Koe kautahi o siasi, te nau oni e kakai ai o tua, ke ofiane ki a Kristo, aki e nau malanga, mo e whae kake ana. O mau kore i he tui.
Maria,
Yang itu ibarat dewa keluar ini kawa
toy no mo kalka to mia. O sino ai ai tu guang to ri ko mo to. Ya ini bela ta pa ni to ko mo i ku ni to ko ka ka ye. O ame te ni ka wa ko ma ni te he mo to e mo i nu ka to mia. O i mo ho to to ya ko ka ba ko ai lo mi ko ma pe ta ka. Pe ni ko ki ya ko ya ko mo to mo ka ka to be ai pa ore mo ya ya ha. O pa ye ni mo pa ma na tu.
Ayo,
Patulawat. Tapu ke afeo toa na roto tonga. Tapu ke whanau mai mga punau ik. Tapu ke atau whanua. Tapu ke tangata i ki pātere, tani vai. Hawhalunga tonga. Tapu ke whewhine kune whatahaki tautolu e hawhakaloa koeni. Kumua ke u whamalmalo atu ngai tala whatapu kua whakimimua. E u tala mafua ki e whikau kua kounau ki ei. Te wata koeni. Ahe koeni koe aho pea o e whakawhita. Aho e fia. I tau au si aho whakaloa koeni. U kounau e aho koeni. E whakafufonga whakamalo. Koe ngā koe Lava ko ngā ura koe pong koeni, malari ko tau whai, ko ngā koe ofiswina koeni.
Patai ki patere. Ka kia rea e whenua ke whakamaro ia. Ko ngā koe tuku taimi ko ke whai ka ke mea mai. O mea e whora whakahau ngā ki e aho e whina mui koe ni. Ka kia rea e whenua. Tuku pe mua ke ki ke ne whakakato. Tono nou. Ka pulpulu ko ma whakaiwia. Ko ngai fua whatongia ko tuku whai he siasi. Ka maa e whamiri. Ata whakamaro. Whai hiwa ka maa kauhiwa mo siasi. Ko ngā ko lolo whatongia ko tōku mou whai. Wila ko e taimi whai ka taa mou hainu. Ka mou lawa mai aho koe ni. Ko koe koloa. Ka kia reo whenua ke whakamaro ki motoro. Pea kia sola mua vulangi. Tau kau e aho koe ni. Ka malo atu. Mo lawa mai ki tau kau whakataha. I e misa whakawhita. Aho whakakoloa koe ni tahu e atua. I e whina koe ni. Kai ki aha rea whenua. Wat mai motoru. Whatanga pēke o tua ke niki whakaiwia ki motoru. Ka pulu ko ngā ka ngai fua whatongia ko toa pē. Ko tui ko lawa e polo karama uraku e aha koe ni. O ku whia ai taiti birthday ka maa ala. Ka moteni. Whawhea ta ki motoru ko toa pē ko tau ka whataha e haua koe ni. Te au whataha. Pei ta toi. I men kuri. Motoru mo ile wharisa moa. Polo karama ka maa tae taha. Ko rea tu ma inga tau taimi. O kata ko mea anga. Ki tau whakaose tau polo karama e aho ni. Tonga polo karama tau toki au kia tuku hoko atu ai. E rewa maranga tau atu.
tata pun ni mai sia ke mo tau mau. Ko pe ngai mo miniti. Ke whakakata me kau ke sinau na whatongia. Ko ni mau be ko tau kamata ia. Whambe ke tau tuli ke taimi. Ate ko whamole mole tō mu e tau kamata e hako ini. Ka kore me ke titei tata me piha fas. Ko ni mau be ko tau kamata ba mo kata ke whawawa me mai. Malo.
Whaturau atu, o watu e kore whamole me matuani. Koe ngā koe ki tau mui e tau kamata, kore atu ke kau whakawhi mo kataki o kumea tau sea pa mo mea he whakilalo. Ko tui pe ku tau ofi he maa au ka tau kamata e Polokalama. Kau kataki pe o turi pe ke taimi, koe ngā koe ahoni mono ngā ko uilo ku rahe ngai se mo e kina. Mo maa au pe kilalo pa mo kataki te tau whakanofo. Kahine whakanofo e toki mea mai tahine PFTI, o kamata ia e tau Polokalama. Kore atu mua ke mo talangofua, kai wawe tau ngā ue. Paki whakanofo ni ki mua ke te pene mua. Kataki koe... Kataki koe Sista Maria Lucia Tupou, kataki o mea mai ki mua. Ia pa koe whakafofonga ki a Sista Maria ko Palu Tupou Kaihea, kataki o mea mai ki mua, mo wawe mai pe kataki kai wawe tau ngā ue. Malo, hoko kataki e kataki pātere, sane wahe, mea mai ki mua, kataki. Whika tolu koe tauhi, te vita whatu. Kataki mai mo Erisi. Kataki ka paku hena mo Lose. Tuai mo anga. Tau mo anga. Paku hena bia mo Sio Saya Hafoka. Kataki o mea mai ki mua. Paku hena mo Tupou Vanis, kataki o mea mai ki mua. Palu Waitai, tangofua katau wawe. Pena mo Semis Fonua, Kamone mea mai ki mua. Pena mo e Pulenga au e Kominio Menguri, kataki o mea mai ki mua. Malo pito, na ko lawa tau ka whakawhi. Whainga maare ko niko kore ata ki motoru, mo kautaki o mea ki o lunga, ki tau taritari e tahine PFTI, ne lawa mega kamata tau katoanga. Malo.
Malo apito, mukata ko me fikilalo. Whamalo atu e mau e tau whanofo e whiaf koe ni. Ki mua ki tau kamata ku koe pe whangimea ki whamanatu atu. Nga ko tau katoa ngā. Sai pe whiawhia, ka whiawhia pe he laini. Ko ngā koe whiururu ya no fo. Ko tui koe maukawa maalohi mukataki. Ko kai ki ngofua i whituuni. Ka ko whakare atu koe whanau ka pako ka nausea. Ko kata be space o lunga koe. Ke nau lawa atu ki ai o nofo me ai. Koe whamaro atu. Whangamari ko ni ke tau kamata. Ko ri atu ki a sene makaui. Ke ne mea mai o koko te whatongia. Maro. Whatulo watu wei. Whatapu ki he muni walo loto tatau. Talaka kato e whanua ka mwelo tu. Whatapu atu heni ki he whanau. Whakamako pona hau eiki. Tuene e whakawabalahi mo e whatapu ki tangataiki. Pātere. Mo haa whakalunga tonga. Whakatapa tu heni ki he Pau whamiri. E mo e taha kotoa pe. Ko mo lawa mai e aha whakakola ko ni. Ki tau maa lari. Ko i. Ko e aha e mo kapuna ko ni. Ato e whakaheni e whakatapa mawahi. Ki tahine BFT o e aho uma to ungai o e tau whakatata he ua koe ni. Pea talangata mua he e te au whai i hala. Ka puke whai kumari e. Ki whai atu pe harea whakafofonga. Ha whakamalo. Mo harea tari tari. Ko hui he kuhonga ki he motuani e wakai atu ki he lautai kakai. Kana e tae au mo tolu kakai he kai aha whatongia hai aha koni. Ka mo lawa mai kuloa ia e motuani. Ko re hore more atu pe mua. Ke whakahoko atu a ki motuani. Hok whaunga mo hinga e tu he hoa koni. Te ria na e ke au. Ko aha koni ko aha katoa ma pe mono tutuku. Ko ingo ako siya ni makaui. Tangata iki. Funga mo e wha. Isa na mo mapua waya. Ko wha e. Me taulanga ko pulo tu. Mo kolonga tata. Me ha feb. Ko bigi nga. Me tahini ko. Reilani makaui. Ka koia mga tunga e tau hea honi. Ko au e whika hongo fulu. I e whanau e toko tahata. Tupu ai. Pe moe kui. Are ila ni. Ka koe tamai e whae re. Suri. Ka ne au mo. Ne tari ko au. Pe tō. E kalafono ngā. Tari ui ki he. O tua. I ta hiva taha. E whawhetai, ko tau tolu heni toi mai. Ka tō ngai oi tō he hoa ni te tongi whakatongia. Ko ia ko whawhonga tu heni whakamaro lahi i tangata i pātere. Mālo mua ki ma ui. Te mālo e whakafu e whatongi he rotu. Te mālo e lotu. Mai tau ni whai ki he moka puna koe ni. O whawhonga tu whakamalo, mo tua ni he kuhonga ka te au. Tana e tae o waho lotu nere. I gai au, mo puna ko ni ke whia au. Hange ve koe a koe mea na, mea ki sai oni,
Koe aho e ni o tau a tahina rei hai. Kawa na hoko o tau a tahina. Ki ke toa i a whaingata. Koe aho e ni ki hanga ai. O whakae hanga i koe mea ne whai he pātere. Mea ki ai e pātere. Aho e ni ki hanga ai. O whakavō tōka mai aki ai tauki ne whai. Tā mai mo whae kapiteni o pē a ala. Mo tau hi whakalotu ne whai he whekau. Koe ko oparati ka koe whekau. E tangdai pātere. Whatawangi ki heo tōha mafi. Ai wana e mo win. I whaka ngahi tāpuaki ma ngai kresi a kulahi. Whakapulu aki koe. Ko ika whatongia ko ne ui muwhiri ai koe. I he mala e tau e roa tuku. Ko whatongia. Behe whoki. E whakamaro lahe atuen ki he. Tau hi. Behe whoki ki he siasi. Ko hui koe pou le rei. Mō whai. I tangadai pātere. He fua whatongia o aho koe ni. Tau te whewhia noa mea e mo tōtu ane. Kana e tae oa hau mō kau mai. E kai ara. Lawa e whatongia aho ni. Koe ko owharai hat. Ke siasi. Me fua whatongia au whai he lotu. Kai koe a pēka kou. Whawhawha ngātu he ni. E whakamaro la. Ki a ala. E whoki a kapiteni. Tau hi o whai. Ki e mga puna koe ni. Whakamaremore lahi atu. Ka pau tōnou nou. Hau tō whatongia. Ko hui ko tau muka puna koe ni. Ko whakamare lahi atu. Whakamaro lahi atu kapiteni. Ala si tokai ko whai he motu anu. Hange pēka rea ko hake. Whakamare atu. Watu wei. Whatu whai aho ni. Taulanga ni ia. O kai aunga ke noa mai ai hoki pōpao. Koe taulanga i loa ni ia. Ke noa mai pigai ngahi waka meri ma ngahi manu ao i loa. Ka ko whakaata watu wei, ho panga i ke utua i hau ni. Honga te au ke whakamalo hatu watu wei. Ala kau pe kapteni malo mo toka i. O whakiwhai toka. Tua he hawa koe ni. Pe whake whakamalo lahi atu he ni. Ke o ngā whamiri, me mo taha ofa ko toa pēu tau kau he hawa koe ni. Ko whamalo lahi atu me lota ko whanu i haunga ia, hange koe rea na au hake ane nei, kana e tae oua hau mo kau mai. Ke ki peftei masimu koe ni. Ko wheha poto te mahutu ni ai. Ka mo lawa mai, mau koloa ia. Hange pe koe e koe rea ho tau whanua, koe aho e ni e ware ia tampa. Ko tau whawhitai i o tua, koe tau hokosia e aho koe ni. Koe aho e ni ia, moni, ne puri ho tau a muiga koe ni, ofa. O tūngai e tau kau e whakataha i he hoa koe ni. Koe ia kou whawhawhanga atu e whakamalo lahi ka tiki mo tolu. Tau ange pe, ki tau mau, ha whiohi fia i he maalari o e aha whakakoloa koe ni. Ko whakamare lahi atu, ka pau kuia he taha. O ki kai, ia o atu kai, ai whakamalo me whakatapu. O ki whakamalo masiva, mo rea taritari o kou whai. E kou kore whakamare atu, tuku peke huku whanga atu. I he ratu le rei ina e hake. E tangata i pātere i sai o ni aho ni. Rewa i malanga, kau te tau atu. Malo pito, pamalo ni ka tēne makaui. Lawa whatongia rea tātari e hoa koe ni. I e tanga maari koe ni, kore ai ki tangata i pātere, whātau lotu. Kamata ki tau katoanga o ea koe ni. Malo. Ole pege ua mai tau hilo na maria. I he wahwai tamai mo e alo, na mala maria, maa o nabi.
o tua ka mau tamai mau mata ia e kuhulu mai ho whaka afu wha pa moe langi a whiona i ho whakatupu yang mau whia mo whakapita iai mau o tua ofa o tua whakamole mole mo whai mesi Awe ni kotongia e loto e whaamiri koeni ka mai CSC. Ka ko whakakoloa mo ui e kaunanga koeni ko Anastasia, Leilani, Liliani, Agnes, Magaui. Iono maka mai de tau uonga fulu mataha. Lau e mau mamata iono fofonga e fotulama ia e tatau e imiso e apiona. Kana ke whakakoloa e manawa e whae koeni. Kene tau hia mo toka ngai pa mo no hose pa ni ti. Hoa mai ke tau koeni e tau ataina. Mau fia mo whakamalo. Whakakoloa ko whae. Ka piteni kai maa ala. Fifita. Pe koe kia mea maa o hengo maa tua e aho koe ni o tua. Ki whakaha kia e ofa wa mo e fia loto koe ni. Ka ku fiski tua ia i he ki pe mo e keke koe ni o ku tuko maa loto nga. Ka whakailonga ia e ofa. Whakailonga ia e whalala. Whakailonga ia e matua e mo ui. Pea koe whakamana tu ia ki he ope whine koe. I he ne tō ai ki koe ni o ku pia ia e tapo. Pea ku tuku atu ke te ia. Ko lawa na whatongia. Io no teu ia taro ne ke si. Kene hoko koe whanau mona a Fiona. Maamani whiriu rewa keni. Whakadawange ne wakai mau pe ki. Whakamana tu mau pe ai e fofonga ne whae mo ne tamai ka maa no whaamiri. Ke tau hiok whae. Tāpu ki na moa. Ai ki koe ni kai maa i keke. Oku tuko mau loto ngā. Whakadawange. Whakamana tu mai e peka ting mau tolu. Ngai loto whaling mau tupu me ai. Mo i tau hiko nā whae. Hawa wai ke tau koe ni whae whanonga e mo ui. Mau kore ho tāmpu aki o tō. I tāmpu ki nā kau whakawhi e unau i hen mo ki mau tōru. Nā kau whakawhi eiki. Koe kaunanga koe ni. Koe whakalangi i ai pēa e aho whakakoloa koe. Kai maa ki mau tōru ni koe kāinga lotu, koe whaamiri, koe maheni. Mau whataha mai ke mau kau whataha i ono whakamalo ia e mo ui. Ko au sia e ana Anastasia. I he aho koe ni. Whakadawange ke whakakoloa i pe mua ki mau tōru. Aki ai whia pa moe merino. Ke mau te kaki pe langi pa moe koloria a Fiona. I he whia ku mau whakahoko. Pe a fiski tua i he kātoanga koeni. E mau mahu inga ia i he mo ui. Ka koe taha i mea ofa pe a Fiona. Ko ke whaki mai ai koe. Ke hoko ai pe o tangata. Ke lawa ke mau whanongo ai, mo mamata ki a te koe. I he kaunga whanongo ai mau mo ui. No whaholau maari e te ki mau tolo e o tua e aho koeni. Ke mau whakawhitai mo whakamalo. Ngahi kupu whikau aki kotoa pe. Lawa i ke au sia he mo ui koeni Anastasia. Ai tau e tau ataina. Whakadawange. E hoko ia ko hamaka koloa. Ma e whanau tupu o mau kau whakataha. Ke ngingila i bea e tāpua ke a Fiona ene mo ui. Lotu e o mau whai hakeni, o whaambeho alo. Sesu Kristo ka ako mau e ki. Amen. I he wawhai tamai mo alo pa me lau maaria ma oni. Malo pito fa malo ki tata kwa tere. Lava lo kamata o chef coin. Ki mua ki tau hoko atu kore atu.
Ka whakawhe mo kātak ka kua usea wata. Ko tau whanau. Ka ko lava whanau o lue. Ko la mawa he mea koe kātak usea i o lunga. Na steu teu ke whanau. Kwa e nihu nau kei tua. Ka tāpuna te ngai sea. Ke tau hao ko tau pekiloto. Malo. Whenga maria koe ni. O ku... Kore ke hoko mai ai o au o ki. Te kahiri o au ki. Ane whenga maria koe ia ki... Whangawhae. Koe ngā koe nau whatongia. Hiri koe ia pe tau toki hokot. Malo. Ko le atu ke hu whanga atu he, ka o whakafofonga i atu ai whangawhae a Leilani i he whiawhini. Ka koe te ukole pe, ke u whakaaonga i pe, ai tala whakatapu nei ngā ue aki e makaui i he kamataanga. Hei kai ke to e whakatapu atu, ka te u hoko hangatono atu pe ka hoko whatongia. Ka te uluaki whakawhiloaki atu e whinemotu aku whakahoha a. Ko hoku hingoa, ko Maria Latai, Lelea, Whalemaka. O ko tuho he howani, ke u whakafofonga i atu a hoku ongo ta o kete, ko Kristina Soakai, o kune whoki atu ki tonga, pe a mo Kalisi Haukoloa. Ko hona whatongi aeni, o ko whakafofonga i atu, o i whangawhae. Ka koe whinemotu ako whakahoha a, ko pikinga ki a Leilani mo ala, o ku lahi e kukui ko Maria Latai, whakahingoa au ki ai. I he whine eiki ko Asilika Batuwei, ko e kuia a ala. Aia ko e whakaapa-apalahi o ku whai e he whamili ko e ni Batuwei, ki ki whine motu a ko e ni, o ku o talawhatongia pe au i he taimi kotoa, he nau ngahi mea, ko e nau whakaapa-apai ai ki kui, ko whakahingoa a ki au, ke mahino pe o kulahi a Maria Latai i a Asilika. Pea kou huwhanga pe o kuhingoa neongo na e tonu ke ukalou pe me he pākingi, ka ko whakaatau e Leilani ke ukau he lea he hawhangani. Ka utuku ke wafe atu pātele, ke u whakataulama atu ai ki i whinemotu a koe ni o ku tau iheni ai i he ahoni. Ko Leilani, ko e mokopuna ia o ala. Ko e fofua mokopuna ia ki he loto whare ko eni. Pea, ko tui te ke mea i pe, o koe tau kete o ala ko lupe whinau, na e nofo pe i he kautaha tāpo o koe ni pea. Pea, ko e tokotaha kotoa pe, na ne pehe pe ia ko tāpo o wa lupe. Pea, ko e fua ko ne manawa o e whangamokopuna e loto whare ko eni, ne momoile wa he te hina ko e ni mo ene tama, ko ki tama a lupe. Na e lava mai pe a lupe i hono whanau i o Leilani, na e lava pe mahina taha, na ne awe rewa ia ki tonga. Pea ko lupe, ko ia pe mo kau tāpo o i pea, na nau tau whetongi he ngahi ki tahine ko e ni. Pea koe uhinga ia e tau mua e ahoni, o ku tau mua pe ki a Maria Lucia, e tahin tāpo o. Pea kai ke si ilava mai o tengetange, ko hono te hina pe eni o kuiheni ke whakafofonga ai tau mua o e ahoni. Pea ke uki iafi ki he wholofola e ahoni whakatulo wat pātele, o kuhanga e Leilani o lawe i ho mauloto. Ki he whakatangitangi atu na e whai atu mei tua, ke tala atu ki a sesu, ko ho whae moho kai ngā mei tua, o kuna omi o whekumi mai ki a te koe. Pea hange pe koe tali nei whae, nei o mai e pātere ko ho tau tokonia he ahoni. Ko ho mau loto whare, e watu wei, pea mo lelea. Ka pauna koe whakatangi atu eni, ko hataha he mau whanau e whangamehikitanga, ho mau whangamehikitanga. Maa sii, e tā halu, a e toi ki fo irea tau ngutu atu ia ko ia. Hu whanga he whakatapu, pea whakatulo at mo e wholofola.
Ka kou hangi koe whakatala noa ai kui. Nena maali koe ni mo kapteni hu whakatapu. Ko kapteni koe whohai ai whaiwhekau. Pe ana na maulotu ki kleni nesi ki seas metotisi ko ia. Pe ana na kamata lewa ke na ave e ki tama koe ni, ke na wope o lotu e taha. Pe koe ki i mea ni na ne lave i ho mauloto, ai loto lahi a Leilani Pātele, na ane whakatangi atu ke he neongo kui. E nena mo pā, e ngofua ke ki i lea atu, koe nau whanonga ki he lotu. Pea pehe mai a tēni ka Leilani. Lea koe lani he ngofua pea ke lea. Pea koe lea a Leilani na ne pehe. O kumo i loi ko au ko seas katolika. Na e papi au i he seas katolika e lupe. Pea wha e whakalau maari e pe a tahine tāpo o Maria Lucia. Pea ko ia ki lawe i o whai e lani, o hange ia ko e punakaki holo e whine motu an. Ke ki nau ilo nau toru yang pehe pe nau toru ko kuanga lelei ke he pui e tama hok mihikitanga. Ka ko me e ne lawe i hok loto, ai whakafoki mai e Leilani, a hoko ta o kete ko ala ki hihifo makaui fifita, pea mono hoa ko e whohau e whai whekau. Na foki mai ki he lotu, siasi katolika. Pea ko ia a e tolango fuaka kato ki a ala pea mo kapteni, haa pe na pui talo na pui mai he kamataanga wikeni mo puna kaki holo. Kina ilo nao ko kukoloa iau, i he lau maalie o whakafoki mai e Leilani ki he lotu, e neongo kui. Talau te whito ki he whohai whai whekau. Talango fuaka kato, katolika kakato, fuaka venga kakato, tamasi ko kapteni ki he lotu. Te wafi lewa ko whatongia, o ko whakawhi atu he ni koe kapiteni. Pea mo ala ki hihifo, ke mo lava mai o whoakeange ai ki a oe talango fua ki a Leilani. Lani, lava mai makoi. Kore ke u whamaramarat venga hi ta whatapu ko o sana whai. O tomu a whawhitai lahi ke o tua. Ia pe ko e aho whakoroa koen. Ka ki mui ke whake ki e tahini pefite a honi. Penani. O kau whawhetai lahi ke o tua, ia pe koe aho whakoroa koe. Kau jai ke whake atua e ki o e tawa taina ka te koe a honi. O kau tomu a kore whamorat kat koe pe ka ala. Ka pau na aha whakawhotunga e tau na whai ka koe. Na i kai te ke whie maari e ki ai. Ahon. O makore whamoi mora atu kai koe. Na kai koko hare rei. Ka nai tāla pe mo ako naki i koe. Ke ngai mea ko toa pe. Pa ke toki whai te riha pe. Ke whiri.
ke ngahi tala whatungia na mawhai at katko. Aho ni oku wongo ke ting mau. Uhi koe aho nia ke tau atai na kakato ki homo ui. Ika i te ke toe whanong. Ia matala mea, no ngahi ako nake at koe. Ka te ke tau atai na kakato he hoi. Ko whatawangi pe ke ho tuari rani e honi. Ke hoko mua e tawa taina te ke kamata ake ao ni. Whanonga pēka moe o tua. Ke kore pē au mawhai. Kau maoma ipe ai ki potforfola konta mi e sā me uofu mātolu. Ko potforfola mahino pēni. Ke oat pēka te koe ke whanonga moia. Pa ke tau hiki ai. Ke ngahi tūtu uni. Ai o tua e whai ki homo. Ke tohi sā me kuatolo e ngai sā me. Ke vesu aki pa me vesu a. Ko ho tau hi pe a sihowa. Hei kai te ke masiru. Tene whatoko toka i e ngahi toa whalau muka muka. Tene taki koe. Ke ngahi wai whakano. Ke wesi o mamanako. Ke whaka ke hoki e a honi. I e tau atai na kakata ho mo ui. Ke whanonga. O ana ngalo ho mo ui. Whalala ki eiki. E koi e pe. E toko ni ofu kia te koe. Lau e whorofora. E koe māma pe ia. Kia mai tūhulu ki o whanonga. Whakawangi ke hoko e a honi. Ko aho. Whakolo e gat koe. Ke mau e tau atai na kakato ho mo uiha. Hei rani. Whanonga mo eiti. Ko kole atu pē ke o whakamalu atu pē he ngā hitala whakatapu kua osi hono whai ki mua. Ka tā mo oku e whai ngā mālie ke whai atu ai ha whakamalo. Tō mua, tuku ha whakamalo ma o lunga ki hoku o tua. I he tauhi hau, kua whai mai ki he eku maui vai vai. O la vai ke wa usia mai ai aho o ku whakailonga i ai, aho ku ta ua pulu mātaha. O kua mau ha loto honga ia mo oni. Ke whakamalo atu ki he kuonga kui. Ala mo kapitene. Ho mo ofa me tauhi.
na amo whai kia te au. O tō utai ha a whakaofa peheni. Kapitani. O ku mahu inga mooni kia te au. Ho o ofa mo ta whoki nā ke whai. O mui mai. Ki he e kutui mo e whalalai ki he e ku whae tōp tap ko malia. O lawai ke tau tuu whakataha i ho tau e ki huhui ko se Jesu Kristo. I he ahoni ko ke whaki mai ai ki e tau ataina. Ke o whai a e ku whili ke hoku tahau. Ka koutou i kole atu ke whakawhuki atu pe mo. Ke mo toi hoko atu pe ho o tauhi. Kai o lewa ke whakaha mai hoku whakasi. Malo o whalahi atu ko moto. Kole atu ke tā maha ki whasi kai whakakataka te mau ki whakania kata. Whakamalo atu pulawa e konga ulake whatonia o kui koe. Ka te tauhoko atu lewa ki he ngahi whatongia ki he keke. Kole atu ki a Leilani. Pea moe ongo whae huki. Mo lawa mai ki hen ki he keke, ke whae whatongia ki he keke. O whae huki, te umaha mo masi, mo mai o tutu e te langa Leilani,
Take a wish to Leila, okay? Yeah, take it by 15, yeah? Leilani pe amoe ka whaafarangani ke tāna ki hane ki tāwha manatu e, ko ia pe malo. Thank you.
koe whai ka mari whao sipe ane ke kom nio, Kom nio o tangata Teresia Mangele, mo whai whai tā, pia mo le lani, pia mo la whātu ki ai. How about kita wo? Okay, to may pinili ke mau ta.
Ko le atu lewa ki a Leilani ke mea toa ko hono fo anga. Ka e tuku a ke wha ose tau whatongia. Ka e ata tua pātele. Pea mo kinau tolo kinau mo ua e. Kono fo. Ko le pe ke hange pe ko e lea ne mua ki atu I mua. Ke kei whakamalu atu pe he tala na e kamata aki. Pea ko whakatulo atu. Makaui pehe ke atau mo penu watu vei ka e tuku mua ke ata Maria Latai ke whakahoko atu hoku whatongia ki a Leilani. Whakamole pe ko whakaamoange oku tolu muwha Maria Latai lotoni ne ongo sisi I hoku ki tau ka koe whatongia o ku whakainase ak mau pe au I he whanau mo whangamokopuna hoku whangamehikitanga. Ne mau kamata ke whai o mau whatongia ko pehe atu ki a Watuwei. Whakamole ki Itali, ka ulele ki Watulowa. O mai hoku teu na e tui he whangamehikitanga. E la tu whakaua, e moala, e Olivia, e talanoa mo loto, tau mawhali peti mo langaola. Ko hoku whakamehikitanga, pia kui ai mo nau ngahi whanau tokolahi, ka na nau whakangofua au, ko hinga ko hingoa, ke ulea pe au hanau mea pe, pia ko ngofua he ahoni. Pia kunau pehe mai, ke hen ovange hoku sis langakari, mo hoku kahoa langakari, fungani whakamata moa nā kou pehat. Ko tui aho mou whakatae, pau tap ke moala mai o hui. Pea ko iai, pea ko talangka no tolu, ka paulewa mou toi fie kahoa, mou toki mea ki malu atonga, pe ko haa mea, o kore kia ha mou sis langakari. Ka tuku pe ke teu aki he ahoni. Pea ko e kamata ko hoku whatongia kou kole atu. Ka pau o kuke iloto ni, ko hao lava mai, I he tawhaaki whae ko a ala, pea ke whakamole, lava hake ki tu ake ke tokoni mai, ke whakakakato tau whatongia. Whie mau hakau tangata, ke nau itua, ke nau tokoni, ke hiki mai e whatongia. Ko hoku whatongia uluaki, ko hoku whatongia ke tahine whahu, tau mua e ahoni, Sister Maria Lucia. Tupo. Ko e wala aho o Leilani, ko e ngatu fuatanga, whātu walu, kie aki ai lau te au. Ko e to'o anga ene keke, ko e kie tonga, whātu whaa. Ko e to'o anga ene ki, ko e whihu whatu whaa. Ko hono nofo anga I he lotu I hono aho, I whale lotu, I he misa top tapu, ko e whala whihu e hongo fulu. Whala uangokumi e walu, mo e whala te kumi manima e ua, au fi aki ai whatu walu. Pea oku iai pea mo hono tuu anga, ene taolunga, ko e whala whihu, te kumi manima au fi ake a toka wanoa. Ko e tuu anga ene keke ko e ni oku iheni, ko e whala paongo, ko te whala paongo te kumi manima, au fi ake fuatanga toka hongo fulu. Ko kole atu, ke mo lava mai o tuku mai ki lotoni, ai whatongia ki he whahu, whakamole pe tā mea, I kai ke whie mau ke tā mai hawhasi e. Tuku ke nau tuku mai e whatongia, osi, pia toki hui e whatongia o e whahu, pa tok tārewa e whasi. Kole atu ke mau lava mai, o mai e wala aho,
ko e koloa ko toa ko e ni tuku i moa no fo anga i fale lotu pe a mo no vala aho pe a mo e to anga ene keke mo to anga ene ki mo tu anga tau olunga mo tuku anga ene keke ko e ni koloa ko toa e fahu tahine tapo o Maria Lucia. Ko e keke koho no hoko, ko e keke ia e tangata iki pātele, o to o ake ia ai ki e tonga whātuwha, ia i mohono sila, pe a mo e whala pāua wango kumi, awhi ake ai whātuwhalo. Ko e kolo ane tangata iki pātele, ko le atu ki he pule ngā ue, whamore more ke si tauhi a te koloa pātele. Tā maha ki whaseo pātele, kai to o ate he kau tauhia hono whatongia. Whatongia hono tolu, ko e walakai o e whewhine whai aho, ko e ni o ku tuku i he whaahi ko e toka wanoa, ki e aki, ko e fuatanga toka wanoa, ki e aki ai whātuwha, pea ko hono nofo anga lewa nei kai o tuku i moa, ko e whala tolunga kumi, pea mo e whala uanga kumi, mo e tahanima e tolu, awhi ake ai whātuwalu. Pea o kuiai mo e tō anga ne keke, ko e ki e tonga whātuwha, ko e koloa ko toa ko e ni, o ku whoakia.
O ku foakia pe a moe whakamalo ma ai eiki mama o kapiteni Fifita ko se misi fonua. O ku foakia ni moe whakamalo ki a kapiteni malo e tauhi. Malo e tauhi o ku ilo si e iwe whangawhae ke whai atu ake whamalo ko e whakahounga ho o tauhi o ku whai ko ki tamai tauhi e ni a Leilani. Foakia mahano eiki mama ko se misi fonua. Koloa hono hoko, ko e koloa ia o e komnio o sangata teleisia, tamasi ko se su mangele, ko e fala uangokumi e ua, au fi ake e whatuwalu, pia hiki ake e nau keke, a e ki e tonga whatuwha. Tuku mai e koloa e siasi, ke koa hono hoko, kole ke kilia atu alotoni kai ata atu whatongia wha mole mole. Ia. Ko e whatongia hoko, ko e koloa ia o tupou wānisi, ko e whawhawhonga ene eiki māma e whanau kona ala. Ko e okutoa aki a e ki e tonga whatuwha. Whala paongo te kumi manima au fia ke fuatanga toka uanoa. Ko e whawhawhonga ene eiki māma e whanau a ala e. Ia. Tupou wānisi.
noa hono hoko, ko e keke ia a lose tau moe anga, ko e to'o ake ia a e kia tonga whatuwha, pea iai mono whala te kumanima, a ofi ake a e fuatanga toka wanoa, ko e iki māmai ne whanau a Sūria. Ki keke ko kutoi, ko keke ia koe moau, ka e whaose toki whatongia. O ku ia ia ki whatongia pe moi whakahaunga ki he tauhi koe ni a e komni o a mangele, ko e hono ki pulu pulu. Ko e fuatanga toka hango fulu ki e ake e whatuwha. Ko e ki pulu-pulu o e pulegawe. Ai komni o mangele, ko e kuatanga takahanga pulu ki e ane o ki e tonga. Ko ki pulu-pulu ia o whalewa manupo. Ko le atu ke ave ai koloa malupo, ki he hoa malupo, pa o te aha to o kai whono e. O te aha kai whono ki he koloa malupo. Ko ki whatongi ai au e whangawhae, pea ko whakamole mole atu ki he tahine tau mua ki ai aho, pe he ke tangata ikpātele, pule ngau e mo tauhi. Mo whakamole mole i e whine mo tuan, hange pe ko tala noa ko e tawoka katoa ngā. Kana ia ki i lelei to pe ia. Kana ia si akto no tuku pe ke alu moia. Ka ke alu pe o tala noa lelei he ki katoa ngai aho koen. Mo e ofat ki ho mo ngahi fofonga hono kotoa. Ko ia pe malo. Tama pasi whakawha e. Malo pito. Pamalo ke whawhai ko e lawa e whatongia ko ia. Wata ko whakamone mone ko tui ko maulolo e polokarama e hako i ni. Ta hoko atu ki e polokarama hako pe ko tui ko e polokarama e tau tari ki ai. Watu e kore eni ki e tau ia menguri te vita whatu. Kataki mua o whatau lotu. Tā pua ki e tau
mea kai, e toki hoko atu mea tau polo karama. Malo. Kua malo o vito. Koe tauhi koa menguri ko te vita whato koe nuku nei he te pire mua. Koe ko tauhi loto kaipe. Koe ne pehe whalerei ho mauloto, te tau loto kai rewa he taini. Tau loto, i wai whatamai moe aluda moe lau maare maani oni. O tua mafi mafi. Ku mau hanga hake i he mo meit koe ni. Ia mau tau sie tua pia mei sai one. I mau mea tokoni whalau maare e mei ai. Mau wao mai enki heni. Koe mea tokoni ko teu he o family. Mau kore ke whai tāpe ki na mai a ki nau tolu. To ke ilo a pātere, ka ke mau mamai mo ki mau tolu. E iki mau manatua ki nau tolu, nau whie kai a tapa ke heke he o mamani. Whawa ki nau tolu hanonga pa mau whie maari. Kore ko toi mau ngahi whie maani mau ufanga aloka se suki sto koe peko ho mau eiki. I wawhai tamai moe alo ka me lau maare maani oni. Malo a bita, muki pasi mai ka te au. Toto atu. Malo a bita koe lava e tarotu kai, kore atu. Tau kamata pe mua mea ngo te pile i mui koe. Koe waweange koe o mou mea atu o mea mou mea kai, koe tau waweange ia. Kore atu ki te pile i mui, koe mea kai e na kua tā, mou mea atu maa me takoni pa, mo hoko atu. Katak, koe waweange mo talango fua koe waweange ia. Musio pe kua tā, katak o mao mea atu o mao. Kore atu pake mea mai mo ia. Malo.
Honne tai amani ko siete piko
Karena Maria ko ni ku orang dia kita lupa katamu aku ini tahu ia karena Maria ko ni kena jom kena tahu terlalu masih ini. Ya kahir dia kata kita ini peste de mai kita rumah noko. Kamu kata kita mau tahu mah apa halnya bukan tak kita lama jemur kita foko tahu tentu di kita ini. Malau sa Maria ko ini tuan lihat di bahu kena tahu na malau. Malo, waktu lo semua sama cai pati ini, kalau lepas u fana tu kata pun rumah tak ke katuang aku. Kau
kore peke o whawhawhangai ato ai whakahini tā ko o me kore tina upini e aho koini. Ka kouleheni mai pēmi i tonga e whawhawhangai mai tina i koe. Koe pisa na e toki mau te ko tā puni ai check-in. Pēhau pehe, ka pau ka whinangalo e ki ke whao he kore alami, ka pau peke whao. Kia ko au nau keka whapuni mai ki whao. Ko iai, leilangi makaui, whakaua te ofa ka tahini tā ko o kia te koe. Koe kia hone e ma, koe ki ta pakau pe, koe siring taha pe niona. Na aunga, ke utu ako mea leo. Ko ia pe, malo. Malo pito, kamalo pergi kamu aku ni dapat tahu malo sekarang ni. Jadi mai tahu mai tahu tu kata kawan-kawan nanti. Kalau aku ni kalau tahu tu aku mai. Bila tahu tu aku tahu aku kata kalau mai tahu tuntung dia tahu ini.
he tamsi pātele, pea mai whahinga tapu koto peo ki Kalekoni, pea atu e ku whakatapu ki he whahu, pea moe kakai koto pea i he te pile moa, ko ilo peo ke ahi hoko mahu i ngā langi he Kalekoni, kai atake te ao ke whakahoku atu, ai ki i taolunga, ai tahine birthday. Ko le aben ke DJ, ai e whasi ke whano mau, ko le lei ai, ka he mea mai tahine taolunga ki loto. Ki mua pa hoko atu, ko le ben, ke ungawe ati a lea mahino mo lea te unga ke mau tolu, ke whakamatala ati e ki taolunga koe ni. Ko hoku ingo aga Sinai Jack, pea ko e mokopuna o Maria Latai, lahia i he kui a ala. Ko tu uhinga kau tuai he ahonu e whakamatala ai ki taolunga koe ni. It's not about the whasi taolunga, pe ko hato mea. Ko tu he ahoni te whakamatala ai ki teunga taolunga o leila ni. Ko ki teunga taolunga o leila ni, o pete whakaapapalahi kia, o katu he toka, i he ahonu. Oka, ko kore ni a ala ke te au, ke kosi a teunga taolunga ko ni, ko e wha me rua ku pautu he toka. Ko ku pautu he toka, ko ta kete iau ala e taha. Ka peeni he te fine, he nau o hake a leila ni. Pea ko teunga taolunga o ku pautu he toka, ko wha me rua, he ngahia he e kukui, Maria Latai, pea moe ka e a ku pautu he toka. Pea malo loa tu pautu he toka, ko alpena ne o mai yaha mo ki teunga. Pea kole rewa e ala ke ngahi ki teunga koe ni ki tālunga ke leilani he ahon. Koe aho koe ni o pehe e ki teunga tālunga koe ni. Papata pe kana e lalanga. Koe ki teunga tālunga koe ni, ko e ku fua ngahi e ni ha teunga tālunga o hataha. Only in the reason because koe teunga o tu pautu he toka. Pea, ko ia lewa o ku ngahi mai ka o kia pea a leilani, ko hate ai ki i mata o e teunga, ka koe ki teunga o tu pautu he toka, ko wha o me rua o tu pautu he toka. Ko ia, DJ, tāmai kasi, pea a peheri lewa e mau ki katoanga whakatua ho mau hako. Ko taimi e, o e whangahos kotoa a Maria Latai mo Asilika. Ko koe te oku ke ilo, ko e hosi koe a Maria Latai mo Asilika, pe ko ala ki loto katoa he taimi koe ni. Mo e tāki ke mau e DJ. Ko kulele a pe eni ka lewa ke mau e DJ, he ko DJ ko leilani pe o kine operating. Ka ko ia oku Whakataki a bita ki ka DJ, ka oko tautali aku ke nā tō. Koe te teke o leilani makaui, o kui pe moia ko aku ki he whahu, koe tu ana he tau o lunga, koe whalau o kumi, Aotia ke toka wanoa, waki ka tō te ki whahu. Ka pau kuai e nau whakamatala, o slere whakamatala a. Tō ketchup mai na tola nai. Ko ia, ko e whahu o leilani, ke me amai o e tek-teki o e tahin tālunga, kai atai tahin tālunga ke tau o lou. Malo.
Kalau itu mau dia begitu kata kata ramai macamnya. Kalau aku boleh mau kita rumah, tak mau komai, tahu tu, kalau juga komai malu. Kamu mau pilih atau mau Kokole peke hu atu ufanga ko tapu. Ate tapu ki hela a. Boy efinanga ki hinwa. Sei lo sei a se fine tonga teki siana eva. Awi oku ke to ipe papi oku ala haya hoku papa inusi matala hela la ya ko eku ofa noa ho inusi. Poko fe ule aho pe ako bela hoklo
loto pa ke tani mun ke ta ko hi ko fonu e ku manako ta le o be ko fe ano e ka fe me ha honi ka ko ngoi a e ku langi ko ki pa ka nani o ku loto ko e kita walong aya alo se ta mo ana pues ofa ya mo fanga ia que he ofa pe mo te langi ko mo fai ala pe mo kapten que mo hanga faka financia e que fine mo tu ko en que ka no ai a honi pe ko ya ku ka ke ma ha me ia que fai a que faka honga que ko e mo onia ye la ko ai fa ko ana sai mo ne anusia pela manuia o pukapakau pe asiu kabungala lope ai hakwa makau Porque bawa ko ini o kumau lava mai ke faka inonga ia ke fai faka honga ko ti me ko no o kutuku ko ake ate ki tu anga ta o nga ko kala au ko ni ala pe mo kapte lo ko wilo pe ko fia apito he ngawe le ko fai ele lani ke ne hanga faka ta foki mai a kapiteni mana ko kapiteni ko tangata ya le take me ko to ta ko ne ko mo ke ba ko be pe kapiteni ta ni ko fami kai ko ana dia kahaya ko o ki pangalani ko ni ala ke fai aki ha do fatomia pe ko te ki fa more ta hinde fai aho ka ke lava mai ke huia ke te o ta olunga ko ki tola pe ta hase ke fai aki ha mata mhan fa kai longa i ho matu o tua te ko hana te ana faka aunga tiai ko ya ku mau fia i he o ta ko ni te faka hoko ate ki tau onga ko ni te ne o pe ko fere na ta kala pe tui fio mata nga ka ku mo oni ai la o mo wa o na ke ai ha papai fa ane lua pe ku fu a ka o ku ta pe ia i lo to mua pe ta pe ia i tonga ka ko ia DJ hai le Leilani oi malo ta ko ni ko tsui mai ki hele ai pasi ta ku mo ka ko ni na pe ai fatomia ko ni ko ni na ko sulia mo ki ale ko na ko fana tamai ko sana tamai alo si tau ani te ko ya na hamai ko ka hiki e pa ai ko ni ko hinga pe ko ofa pe mo fa honga ia o tau tama na fai e lo se ta malo sulia ko o fia pe mai o ti ma wai ha hoa o ti mo ko puna ko ni ko vidi are ka ko ma se fia ke fa ka ilonga ia tu pe fa honga ai ahon de para malo y para la liga yo fai to ya pe aquí para ha ka fa mo le ta ma ha pasi
Malo pito, malo mua kalangan. Pamilya Liliane, malo. Kau tahu mahapun, tahu kau kita tahu mahapun kita. Pangabuka pun na Maria Kai, mau kai mihir, malo. Kole atu ke hong ki matu a koe ni mola ka mai a ke tau hok hok. Koe hong ki si tau lu kai ni a koe hong ki ang polo ni a le lan. Koe na pole pe a nau a ke nau ma ai ma ki tau ma mo le ma le lan. Pe a koe ni lan pe ke me ma o koe utu pe ho me a le. Koe i pe a hong ki ang polo koe ni o na tu ko kai ha ko ni pa ko ko. Para mo ko puna ma le la kai. Koe a ko ma lo. Isa nga maari ko rin ko uhen ni Tau Faiwa. Kung ayan, na uhen ni sa kasilisiya ki kayo na pestay. Aga sa nga maari ko rin manatol, hindi kayo ang full. Na uhen na sa kamiya ka, maro. Tiki hai mau yura ki hai yura ni ki hai yura mana. Tena rata to kato namo ida yura mo to kato mara. Hira hira. Ite rane. Tezera. Tezera ke. Salve malo pito. Yes, Roma. The Tuku Islands. Yes, just to let you know, I was born in the Cook Islands, but my ancestors come from the kingdom of Tonga.
Happy birthday, Leilani. Feliz tahine tonga. Saibe malopito. We are the Lions of the Pacific. Just arrived last night from Australia. I would like to be here to celebrate your 21st birthday. Lions of the Pacific. That's right. Saibe malopito tahine tonga. It's over. Presenting our warriors with an opening of Leilani, we are coming live on Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, and Twitter. Now, while all the family over here, where do you want to go for holiday straight after your birthday? I tell you what, come to the Cook Islands for holiday. What are you know to the Cook Islands? Whoa!
Anybody here from Wavaru, Tonga? Yes. Anybody from Tonga? Yes, just to let you know, my blood has traveled around there. Time to celebrate these young ladies' 21st birthday around the world! Hungry, it's showtime! Come on, girlie, let's go! Just to let you know, we are the Blues Drummers. Let's go! Yeah, that's right. Right like the right from my people from the Kingdom of Tonga. It's celebration time. Have a great. Yes. Time to celebrate Leilani's birthday today. I've also see the celebratory and the dancer, top female dancer from the Bugalas, Miss Mayo and the Damasi, that's only a warm-up, we haven't started yet. Say, Malo Pito to your partner. Side, hands and hooks, swing it to the left, to the right, to the left.
Walter Adebana. Wow, say, follow Peter Adebana. Wow, she's hot. Hands on her feet to the left, to the right, to the home, to the different platform. We hope that you enjoy the stunning performance by the drums of the Pacific. On behalf of the drummers and the dancers, have a good day. Avatu, Saibe, Halo, Abita! God bless. Malo pito. Kalau ngaku ko tahu kaya semua. Kiri ko ya ko ke mata lunga le siasi. Ko ki fotoria bu eleste siasi. Correct. Kiri kalau ngaku ko ke mata lunga le siasi. Kita bertemu ko malo.
Ko ni pe ai aho na ngā he Sihova ke tau haka ai mo whakawhiawhia. Whawhetai ke eiki, ko aho na e palani e teni ka ala ki a Leilani. Ka kua whakahoko i he o tua, pa tau kau ngā kau he whiawhia, hono whakawhiawhiai o e aho maha uinga koini. Oku ko ki talunga ko nga manake whakahoko ko honga ia pe a se misfonua ia ala i he whakalanglangi ko nelawe ai he aho ko ni pia kore atu tupe mua Leilani ke ki i haka tupea a Eriana ke whawhiawhia ke a te koe he ahoni ka ki muia o whawhea tēnea ala ke kātaki mai, ko e teki ko e ki pāanga pe sisi pe wāwhe, ke uto ako mea lere, malo au pito o whātu. Kore pe mua sa ngari ko ni mo ka kumu ya ko kore na mata ko ni ka ka ena kai kuma ka na ko sia kore ko de kana mo ba ka ta na Ije ikan mah itu ikan sih na mai. Kuma ya kana. Ko rewe moa ke o ngāwe aonga ki e tala whakatapu ne kamata ake e tau ngāwe i he ahoni.
kai tuku mua mo e motuani ke si kau atu i he fie o aho. Ko si kai ngalo tuene o Sangata Teresia tamasiko se su. Ala pe mo kapten. Kai ke hame ai te mama. Ka ko e hinga ko e mau fie kaunga kau pe mo ki moa i he tauhi tama le rei pe mo e tauhi ai mo ko puna le rei ko ni o tawa usia e aho ni. Ko ia kuloto e tauhi kau maa e tenga kai ngaloto Sangata Teresia. Ke nau tu uta i he aho ni. Ke nau tala ai e tala ngofua kakato ko fai e o fefine ko ni. Ka koe taha ene kau youth o Sangata Teresia. Koe ai oku eto e mau whakamangalo ala pe mo kapten. Ke tau i ofa ko mo whai. Ke tau pe a ngarere iai. E taha ene. O nea o si ai a hano aho. O ta ua taha. Ke ha mau mea e maa. Ko ni beha falonga fala. Ko tuku atu pe ki hunga ke whakaaonga e atu ki hope ito tahine ala. Ka kia ha mea ia e maa o ka koe kore atu pe. Ko mau whakame ite e aho ni. Ko hunga ko mau kaunga kau, mau whie kaunga whie i he au sia e talangofua ko whai he tahine. O au sia mahe aho ni. Koe ai ka taki pe ka ai ngalotu ka atoa Sangata Teresia ko tau aho e. Pe aku tui rewa ho tau ngā we ka tau hoko atu. DJ, o ki mua ke kore atu ke toe DJ. Kore atu ke he ke toa mua e koroa ki tua ka ata e whanga ka e whai e wha maa i te. Pea ki mua ke tāte DJ, tuku mua ke mau whae kone mau kui kone e mai Sangata Teresia. Kene tua hok fie whoke mau kui, ke kau ngā kau i he ngāwe ko toa pe. Malo. Malo apito, kau hu atu pe i he whakatapu ko whai he pure ngāwe. Ko e whinanga ko lawa mai pe a moe tauhi pe a moe pure ngāwe, malupo pe a moe kainga lotu o Sangata Teresia. Ko e honga ia i he ahoni he o motoka i mai siasi. Pakumau i he ni ko e ki i wala i mua ko whea ngasi ko e fuatanga toka hango fulu o ku ki aki pea e ki e tonga. Ko ai mo ki kato mili o ku ai pe hono ki i ai ko ki e tonga. Pea ko ai mo ki i motu i papa ko e nā ko e whala pa ango tongi uango kumi o takai aki ai whaatu walu. Pea mohono ngahi kafu pālango. Kai kaha mea mo ua he tauhi mo pule ngā ue. Koe osi koa pēni e hivi si ka henga lotu kunau. Lere mai mo ia ke whaka honga i pia whaka. Monu ia i aki ho aho e Leilani tua awhat. Malo, kata ki mai si ka henga tonu ke toa e mea koe ni ka ata pangai ki whai a whakameit. Malo mua e teu ka whiwhine. DJ, koho mau pe. Pea ke tā e maha maulangi ka mau hoko atu ki mau tolu. Malo.
Falanglang ko fai tau mau ka ataki pe pawewa pe tau taimi pati tau turi pe kia ba kataki fa kono na ho ta lunga ko tau atunga pe ia ore tu ni ki ta lunga makaui ko mo taimi en o sia pe teu mai ta lunga fa tokoa o teni malo koe whakaosianga e mau taolunga ka ngalotu sangata Teresia. Oku whamalo atu ki he ka ngalotu sangata Teresia i he tokoni ko whai. E ala pia mo kapten, tapi he kita hene ole ola. O koe kia ha mau mea e mau kia te koe pia mo talango fua whai. Ka koni peha ki kuku ai ka ngalotu, te whakahoko atu e he tangata e ki tauhi. Wahau atu ka koe ai mau ofa, pa mau fua. O amonge pe koe moka sia kuia te koe, te kau mai ai a Maria, te moho aho, lewere pa whakahoha. Koe ratu ke tauhi ki ni whakahoko mua e tau mea ofa, maalo au wiki. Wanga Maria koe ni, monga ka makaui, ka teu mai ma talunga whakatakoua te ni malo. Malo. Patulu atu wei. Kau whamalo la hea te mau whainga Maria. Kau kore whamore atu. Tuku pe mua ke u whakamalu atu. Kau hu whaka atu. Tala whakatapu ka kato. Konua mo lotu ne. Tala mo ka apui. Kamatai maalari o aho. Ka tuku pe mua ke whakahoko atu e ki talunga masiva koni. Koe ki whakameite ko manaki mau whakahoko. Koe mau ki whakameite koe whakamoko puna. O ofa mo makaui. Ka koe kuhi e suria. Ka mai tahine. Pefte i o aho. Ko mare mau relahi atu relani. Ka ki e moua. Ko lere koe ni ko ofa pe. Te koe hao me whare ki whare. Ka neongo. Ni hake pe au kawa haulo te whare. Whaheke he kātu koe whae tangata. Ka mō kui li lani, a honi. Kai tuku e wakaka whae kakau. Ke wakai mai pe koe tu atu koe ni. Koe toi pia whanau. Mōre kakai ena whawhai ke whalala. Kau tānaki mai pe whakamoka pōna ofa mo makaui. Ke ma whai haki whakameite. Ke maalari atu. Ko hui koe mau hinga ho talanga fuha e honi. Kore whamore atu ki he whae re, Suria. Holo peho mea tahine rei lani. Ka Suria ha hui ake ki te kiteki o Merekara ki ola. Nā au ngātu hawheaskirimi ki tahine PFT a honi ko rei lani. Rewere o e malanga, kau tatau atu.
Iyo, koe lawa e tarunga koe ni, ke teo mai e tarunga me i wale katoni. Malo. Ou, wadulo wat wei. O mama kau ipa mo pangai, ata mo ki whainga maari e koen. Ke whawhawho ngatu, ke mahu ngatu he ki talunga koen. Koe, ki talunga koe ni, koe talunga ia, ai toenga e whamiri, koe whangatoko ua kau maa whangatu whawhine o Kapten Fifita. Pea nai peke mau hoko ua atu he whakapapa kua whai e ala kau maa e whanau ki he ila mutu koeni kene kau he nofpe me mua ki talunga se misfonua kau maa e whamiri ke mau hoko ua atu ai. Ko e whanau koni toko fitu. Ko lahi tahako si aus nof kisponi, ko whikawa ripate no foipea, whikatolu ko kapiteni, ko ia ku mga tuu ngai ne futalango fua e ahon. Whika whaa, ko e tahine ko e seta, ko ana e foha ko ni ko se mis o kau he whakapapa, whalangulangi pa me mua. Whika ni maa ko e tahine ko halame, ko ni os maa lolo. Whika ono, tamai ko ai sake i tonga, whika whituen, whae te whakahoha ko ni, pako wha more more. Kai ke u tau mwai pangai ko ni, whamalola heat ko mau tau ke te omi whainga maari e mo oku. Ko e rea whoko ni whawhaiha whina mātua au ngā ko e tala e nau tālunga. Leilani, ko tō koe ni ke whakawhawhonga tu, ai whahami. E mau pōpua ki tala monu atu a te koe. Kau whakataha pa moe ko speri, ko teu i he tangata iki pā te rehe ahu ko heni. Monu ia ka ko ia o ku whanongo ki he wholofola e otua, pene whai ki ai. Ko talaloto ia sāme, ko hoku tauhia si hova, e kai teo masiwa. Ko e taha kua nofo ke wholofola e otua pe whai ki ai, kai ke masiwa i hame, mau tala monu ia. Whakamore tahine tālunga, ka taki atu ki he tahine peftei, ke huiange ki teki koe ni, kai hoka te tau ki tālunga. Koe mau tangata iki pa mi matamaka, koe mau whine iki pa mi whire mea pa mo kolo wai, lewa tu awhatu.
ini bersama kalau yang aku pengenali aku ini kami di kali mampu aku. Aku tahu ni apa itu kan? Aku kita awal nak buat kami ini. Ini aku juga mau tahu. Dia tahu. Malu. Ko le ke uwhanga i e ngahi whakatapu ko se ono whai kai. Whakahoko atu ai ki tau olunga koe ni. Mō ngangau ke wala. Ki mua ke whakahoko e tau olunga koe ni. Ke whakaha atu pē e ku hingoa. Ko hingoa ko ana mausia kau fusi. Ko kulele mai me he tāki moe aka. Sila pē lua pē a moe pē au maa. Ko kui he ni. Ko ku si mui mui mai pē ia siuka. Ko siuka o ku mau hoa ia, koe hoa siuka, koe whae tangata ia hoku hoa. Pea kai ke nā lava mai, kai teke mai au ke uha o whae whekau a siuka. Ala, oku i kai ke aha mea ia e mau, he ho toko ua koe ni. Koe taolunga koe ni, koe hounga ia pe, i ho o loto lele i pia pehe ki a reilani ke whakawhi i mai ai ki whamiri koe ni. Ke kaunga whiawhia whakataha mo ki motolo i he aho koe ni. Pea koe tau olunga koe ni whakahoko pe ia he moko puna o siuka molea. Koe kore atu peke tahine PFTI reilani. Koe ki teke tau olunga koe ni. Koe tola e tolu awhi. Fie mau ke hau o hui e teki, pea koe ki vewe koe ni loto, ala, o atu pēna a aonga atu ki haki i whatongia. Mālo he mea kotoa, ma wofalahi atu koe ia pe mālo. Malau itu, kalau boleh nak tahu, kalau aku pengalaman aku
Pokoknya kalau waktu ini, kalau bayar satu anu ala mungkin. Kai kole ke hufanga I tala apa ko osono whahau ko atu mei moani. Kai ata mo ki fine moto atu ani kene whahau ko te mau ki ta'alunga. Ko fia whahau ko pe au pe ato whahau ko mau ki ta'alunga ko kingoa ko sisfungani iongi ko glere mai me vai ko puna. Ko tangata eki ko kelep tawelangi aya ko tamai atu po ko ala tupu me finau havel tamai ta faeta. Ko teti mo ala first kasini second kasini wa mosulia fae ko ya leilani. O ku masih o mau nima ke paki mai la amo imagina ke whakakakata so mau whatongia. Ka koe hange koe lau hei kai tuku ai e waka kai whakakakau. Ko pau pe ke whainga mai ke whakahau ngai whatongia ko ia ki a ala. Leilani o ku ikai kia mea mau koe ki tola pena ta. Ke alo aya whai aski limi he tuku ai birthday. Mau ofa lahi atu. Korea ka leilani ke mea mai ki moani kui heni fok mo anti mo tiena kai pehe ko si oktoko ua. Ko toi nga ko nau hola, lahi na urifia ke fine matua. Ai o falayat ka mo tolu, korea ka leilani ke mea mate I to ate tek o ela kai fa hau ka lua malo.
Malo bito. Kena malo kali mamakan. Atau hukum atau kalama. Malo lele, salofalawa, salofalayaku. My name is Lucky. I'm half Tongan, half Samoan. My mom's Tongan, my dad's Samoan. My mom's from Bea, and so that's right. How I stand with my Auntie Ala. My mom is Auntie Ala's first cousin, so her dad and my grandfather are brothers. I'm second cousins with Julie, so I'm just wanting to call my two girls to come up, just to do their Siva Samoa. So this dance here is on behalf of my late mother, Ana Tuifele Unga Tawelangi. Lani, this is just something, not much, but it's just for you to put gas in your car, buy some lollies for the kids. So yeah, so can you please come and take these off my girls? Yeah, just look up and stand here. It's all your time. Ki tau hoko me vai ko puna ko tarunga hoko ko panga mo ko puna ya luti me vai ko puna malo Ko whakatulo watu. Pea ko kore ke uku whanga. I he mo aki lotu nei ka mata ke katoa ngai a koeni. Ka taha pe mua pea mo i ki whine motu atu a koeni. Ke whakakakatoa te whatongia a koeni. Ki mua ia ko raki whakahate ai tuunga ko uhinga ko i tua tei pea me mua ni. Ko ki whine motu a koeni. Ko taha pea o i whangamoko puna o luti mila, pea mihe vai ko puna. Uhinga anga ia ko whai ai e tuati he hoa koe ni uhinga ala. Ko hia koe moko puna aha koe ni. Leilani uke ai o whalahi ap kia te koe. Pea i he tuunga koe ia ko whai ai whakafotunga e aha koe ni ala. O ku ke osi ilo pe. Taimi kotoa pe tau ngā ue whakatahai. I he whanua koe ni. O ku ke hoko pe koe whae kia te ki mātou. I e uhinga pia mai tuunga o whine motu a koe ni pia mo ala. Koe tangata e ku ia ala o ki ai ala. Koe whewhine ni o kou tupu ai. Uhinga anga ia tu o te hua koe. Pia koe ki taolunga i he whiawhi koe ni. Koe whia pe pia moi mawhana ala. Ko hia koe hausia i he mokopuna koe ni e makamai le ta o fulmata.
Pea ke kawa I he lahu he a koe ni, koe ofa pea e otua. Koe ke I ha mea ia e mao, I he whangamoko puna a holo te mia. Koe ki tu anga koe ni foaki atu pea maau, whaliki ake ho peito. Pea koe ki sila koe ni, kore aku kia te koe ke mea mai. Lava mai o ake ki sila koe ni. Nā lava pea I haa mo utu mo teni. I he hiri ai kātoanga koe ni. Pea moi ofalahi atu kia te koe, pea heke a leilani, pea moi aha koe ni, pea moi tala monua atu, ofa atu. Hi everyone. I know it's been a long day and you guys are probably tired. But I want to introduce myself. My name is Sulia Akawala, Sulia Makaui Akawala, and I am the mother of the birthday girl, Leilani Makaui. Firstly, I want to acknowledge some important people that played a big part in Leilani's upbringing. First of all, I want to acknowledge my late auntie Lupe Akanesi Havelu Tawelangi, who is no longer with us. I want to acknowledge her and thank her for raising my daughter. She is who the person she is today because of the upbringing she was installed from my auntie. The love, the God-fearing, and the respectful that she was taught from my auntie Lupe. I will forever cherish and be grateful for those moments. The saying is true, it takes a village to raise a child. And that's exactly what happened with my child here. It was my auntie Lupe, and then it was my mother and her husband, Kapteni Fifita. I would like to acknowledge my mother and her husband for everything they have done for my daughter, for the love and everything they have taught her from when she was young till this very day. It is, how would I say it?
Nowadays, in this generation, they don't get to this age. But with the upbringing my daughter have, with the surrounding that she did have, with my family, she is the person she is today. And I would like to acknowledge my mum, her husband, my brothers, Robert, Mervyn Makawi, Sioeli Finau Makawi, Agnes Makawi Vamoto, and also my husband, Bidiale Akawala, for everything they have done for my daughter. She is who she is today because of everything that they've done for her. This dance today is my second daughter. So I would like to invite all the Tawelangi family, all the Vatuvei family up to celebrate Leilani's birthday with the dance of my second eldest daughter, Naomi Halavalu Akawala. Thank you very much for coming out today to celebrate my daughter's 21st. Goia peki lea, tua au whātu malo. Malo pito, pamalo atu ki he talunga koia suria. Talunga ko talunga ia vika. Ka kai dia talunga vika te mai talunga a Maria Lupe. Bo family. Tulou atu mua me matanga. Ka motuk mai mua whainga mali e ke whakahoko ate ki whakatongia tu ako e ni. Pakokole ke hufanga atu he ngai moa ki lea ko raki mua. Kai tā mo oku ke whakahoko ate ki whatongia ko e ni. Tapu peki hawhai punake e lea. Kau tālango tā atu e whatongia e angai aho. O moene lea tonga o kutaka. Koi ke henga mo tonga.
Nai fia folaua kai ki te noa e ki moto ko e ua. Ia o si i pē kai si e te lere kai whai. Uisa, kai si i hā pē kai hā. Tahine Leilani makaui. O kui kai ke mau ho kui kon ko vika tangestu e ne toa. Mo e whanga moko puna me whanau. Me api ko Lucia me whunga vai ko puna. Hakoloa pe paanga ki si whai ake mau. Fotu ho pangai. He koe mooni e kananga. Ko se mau fotu mai. Koe ango ango. Koe ango ango whau. Ka aku mau lele mai pe mo ki tola taha. O mau ke whai ake hau whakite riha. Ko ia e whai atu pē ki moko punau raki, mo i moko punau a wika tangestu e neto a ki wha mei te maau. Lewe lewa tana whatungia ka ko tatau atu. Whawhetai ke o tua he waki e mana wa mo ui o ta wau sia he aho paka o po wha. Leilani, ko tu e aho o whalahi ata te koe. Mana tu ke me ki tanga kone mama o atu. I he ahoni. Tonga e fia. Ko tu e ao nike. Ko masiva kita. Ko te fia kai lava ke mabuke puke. Oi ai. Oi. Di mga puna ya, dia kutu pakalangan ni mau talong na iye awa o palaya sa timelani Amerika koya kaya ito falalo au ko mafana ya ko ha ke tetang pa ko desi o ke te me kita nga mo no ho na tangutu ku fu
loa aho ofa tu ka teki mo ua. Ia ofa la hea ka teki mo ua. Pea koe aho e ko pia ke whahako wheta alunga koe ofa la hai ki e makapuna koe ni. Ofa la hea ke toko koe uhinga ko leilani ko hono taku wa taha suria. O te ke taku mai koto pare ko me tanga ko ala. Ko ia te mga toho pare e ko hau poki koe pa ahini hono foi. Tonga ane. Pea te totalo ke whai e talunga ko ala ia. Pei te mau ia me pana mo ni ngatu. Me ai ku toka lai ki ai no tini. Tua apa lele. Ia ko pare. Me amai ha ku me kitanga. O hui ha ku pare koe toluake. Te kita talunga ko ta te ke hui e pape. Me amai me kitanga. O farahi atu ka te koe. O te koe tu koe ia. Me koe toa siriniku ke luelelei koe. Pamaloatu, Paralupe dari Aki, Kotu, kalau Falangan. Teu mai talunga matuei ka kimua ai wai ki talunga taha. Whanga mari en ke mo hoko mai rewa kimua. Pea tau toki tātu koe tau katonga. Malo. Talunga hoko koe talunga ia kau reka tungane o ala ko tau ko mo tai mi en Hoi ki makainga, ko peka ki whakare atu, ko ki talunga koe ni, koe talunga ia, a tungane ala, ko whikatolu en ko tau, ki whia pe whanau, ko ne mama o atu ka tau, a whia pe whanau me mokuna, nau kau mai e whia a koe ni. Maro. Koe, lani ka tak whamone mole, tau atu sila e whanau, Hiria pa toki tāma te te awhas. Malo.
na whakarangang e whiaf koen. Tau whiawhia ku tau au mai ki he tau mui e ngau e a koe ni. Ta kou tui ku o whiawhia e matanga, lawe ngai whatongia. Ta kou whatulau atu pe. Panga maari e koe ni, kore atu ke taulunga e whamili watu wei. Hili pe kurea, mo hao e pe ki mua ke tau toi taimi ko mauroroa katoa ngā. Watulau atu, patapu ke whia tua tauroto ngā. Patapu ke tangatai pa tere, niango kwa ki tau kau whakatahe a honi. Ha whaalunga tonga, o tui koe ngai whatongia ko ne me atu ki ai. Patapu ke whanau mo makapuna hau eiti. Patapu ke taine peste a honi. Te kokore ke u whakamalumalu atu e tala whatapu kakata o whanua mai lotu. Kamata ki tau ngā ua e whiaf koe ni. Tuku mua ke u talanga fua ke e whikau. U whai ke ato whangangiangi e a whiaf koe ni. Taki mua ke u whakau koe whatongia. Tuku mua ke u whakau koe tai matuani. Matuani ko ruatangi watu wei. Ko u puke pea hingoa whaamiri e watu wei Nusilani. Ko kukui ko e lai tahai e whanau tangata. Te kono tuwhe whine ni ku tupa ala wailahe ao ni. Te koe uhinga e kutu. Te whiaf koe ni. Tupe ke u tarango fua. Ki whakau. E kutua e sinoka e kia whakau. E kau e rau e kau e a whakaroa koe. Pea ki mua ke u whao a ko whababara. Ki e tamai tau kau whata e a koe. Lopeti Paulo watu wei. Ne mea mai me he whanua rahe. Koe ui ngā koe malari a koe. A te whababara ke te koe. E tuku mua ke u talanga fua. E whikau e a koe ni. E kau e lau pa te lau e kau. Ta kau whata. E whakamoni e a whakaro e a koe ni. Ahe koe ni koe a peo e whiawhia. A koe rea peo koe whawhita. Tau la mahao e tua. Nā wea e whamiri. A mea te bue tau kau whakataha mai. Tau kau ngā kau. E maalari. Tau eo whakua whai. E o whewhine koeni. O ne au sia tau ua furu mata. Whanau ngā ngā. Kake a re mo ua. Le lani. Tū ke whawawhonga e whamiri. Tau ko ke au ki ai ko tau whaingata. O mau heni ke mau whiawhia. Ke whakamahina mau whiawhia ko e. O whai o tua. Kau ia mau ia ko sia au koe ni. Me te pūku ke whai tala mo fua. Hoko koe whine mui o au koe ni. Ko kore pōre e whamiri. Tai mia ko tai whaingata. Hala whanonga ia. Ako toto mai e ki ves whalwhala toa sosiwa ako ves manako. E whamon mori ala kau. Tau ai. Nangari ko te la kai e marai. Lau i whalwhala toa sosiwa ako pehe. Vai ho mau tō ke utu ke maani oni. Vai ho mau tō ke hoa mo i o wha. Keri mamoto ha whanau whau. Au waka ni haka mai o whakauha maani oni ka teki motoro. Ko tui ko e vespe ia. Pai a katara noa ki hala whanonga ko ke whau mai ai. O na ke whiu he whaile rei. Hoko hoko atu. Hala noa pe ke puna ke. Ko hala ai aku puri aku kai haa mea. Ako sisu te ni whakauri he kai te taula mea. Hala noa e watono ngai saa mea ko tau hia si au kai te tau petiwa.
Koe kai whakatolahia aha koe ni. Whaka mau ika sisu ka te tauhi koe. Ana whananga whainga tā ku ka whau ai. Watawa mea tua ke ne ome nonga ka te koe. Whakapulupulu koe ngai tare niti pa ngai whainga ko tope. Pa ngai tau mua ia ka hau. Pai o whalahe. Me whaamilia no koto me Amerika. Australia. Ome me off. Apa ka watulonga. Tamadonga. Whakatoa toa whaamili. Whakatoa whakamaro ki e pātere. Kaloa whola. Nea vera te whare koeni. Tā paki ko ke whai. Sene mui koeni. Katoa ko pia moe tua. Ome nonga ke te koe. Ato haini kula. Ngai koe fua whatongia ko tope. Ato whakamaro ki e siasi. Kau hiwa moe tato menguri. Ngai tō whatongia ko tope. Mau whai, lawarere e awe e koe ni. Patoaka ke o tua, o miri maki mo tolu. Whakaiwea ko ngai whatongia ko tope o fua. Kai ki ngaro, tika kai ko tope o whamai. O maa e whamiri, o kau whataha e awe koe ni. Ko lawa e whatongia a ia. O maro at, tolo whatongia ko tope o mau whai. O mulawa mai ki tau kau ngā kau. Iono malari awe koe ni. Kai ki hare e whiunga. E whai whakamaro ko kloa tonga ko whakamaro. O koe ato no e motuani. Tuku ke rangi ke ne whakakata. A mea kutai kakato. Lewe maranga katau atu. Ko ne whakamaria koe ni. Oko te pea e tālunga. E family watu wei. Pau. Wakumua. Ki mua ke whae mau taurunga. Ene Leilani. O mau kau whata me family. Koe ne tamai ka mai to whawhinu. Whanga me tanga. Mau turi mui mai. Ape ko watu lowa. Ki whao kato mau whatongia. Hei lopa e family o masiva. Kakapa e loto. Ke fusa ngalangi. Kako e mea whakawaleanga koe masiva. Koe tālunga e honi, koe o whewhine ia o Arolo Pets. Kakau mai mo e whanuala. Ke tau whakata. Ke maalari e ha koe ni. Koe ni e tuanga. Kai ne tālunga. O sia peki ai koe ngatu mo whala. Kore at katikoe ke tō ato e lai vewe ko ia. O atu ia ke wharekia ke o peito. E ko kore at katikoe ke mea mai e tō ato e tekiteki o tāhine. Whaia ke ao Talanoa. Ko ilo pia ke hala whanonga koe iai. Ka hana whara o whakata. Koe lahi o tālunga. Ko si kukuko a Arolo Pets tola wafe Amerika. Moi tola e wafe Tusila. Malo. Kola pika tichei. Kaga pea e patongia a taine pestei pea tāma fasi. Watu wei koto pei loto. Talunga tā tāpe. Malo.
Pamalo atu, lava tau whatongi ako ia. Te koutui ko lava le leo tau whatongi ako ini. Pamalo lahe te kumotolu. Ok, no foi mai tau katoa ngā. Koe lea tonga koe kalai pe kalai ki anu papani. Pamalo atu, lava whatongi ako ini. Panga maria ko ni ke whatau lo tutuku. Te kou kore ki tauhi. Te to menguri. Mea mai mua whatau lo tutuku. Te kahiri ko ia pia tau toki o lawe pe mua kuat malo. Malo apito, itu ke mai tau lo tutuku. Iwa fai tamai mo alo, lau mari mani on. Eko tua mau to hangaki hoani. Na mau hangatu e kamatanga. Ya ko ni mau to hangatu ka o tinga. O ka toanga fia o ya. Mau fafeta ve eki. Ko ya ko mai fai nga mari. Ke mau whakalangangi e rea. Ko sia hono a. O fulma tahta. Ka ko mau tu uta ke o tinga. Mau to e kore ke o afio. Ke kei tatake pe mua sine pononga. E whaka ua mai mua ngata apua kia te ia. Ko ia pe ko whekumi. O kune whai ki hono ko kāsio. Mau kore ke whai tāpua kina mai mua ki mau tolo na kotoa. O ku mau ka whakataha i kātoanga o te apini. Ka au hao ki mau tolu. Yo mau ngahi api. Ke mau whitao raki mo mau ngahi o whaanga. O kuna utari ngai. Mau kore ka te ko eiki. Ke malu e peki mau tolu. E whanonga anga ki o mau ngahi api. Ke oa nā hoko. Ha whakatu uta maki ka te ko mau tolu. Whakatau wange ko o fia. O mau lawe e aoni. Ke mau momoi ko toa tu pei e ko afio. Whakalangi. Mo tukolori a ki peki afiona. O whaka mau koleni o alo. Jesu Christo ka ko mau eiki. Ta mai mo alo. Lau mari mani on. Malo, malo, kung ako ito, para sa kanya ako ni. Kami dito kita mo ko sa